Muolkoi ka tlung chie a nih. Lampui chu Harangajao Mondir maw, Harangajao Mondir a inthokin lai Muolkoi chen vel. A la por deu a. Bike khom pal vel a nih. Pura. Hi vawisun birthday program kong suklang nawk ding a na. Lo en seng ding a tawp chen kong fiel cheu a nih. Hello guys, welcome back to VST Parte YouTube channel. VST Parte vlog channel a in rengin ka lawm lut seng cheu a. Tuta ṭum hi birthday program a an mi hung fiel ve a hi, Muolkoi. Muolkoi a inthokin an mi hung fiel ve a chun hi kong siem nawk ding a video. A thei ram chun lo en a, tawp chen lo like a, lo subscribe ve dingin kong fiel cheu a. Chun a video ka lak hai dam maw, chun an fu hai dam, an fu naw hai dam, comment box a kan hung hril hlak dingin kong fiel cheu a. Comments kha, comment tieng pang kha insum lo a, hung thaw zie hlak dingin kong fiel cheu a. 70 years birthday hmangna program a bula inthokin a tawp chen kong lak ding a na, lo en dingin kong fiel nawn cheu a nih. Hi hi birthday program hmangna ding hmun a na. Saw tieng saw khuosung lutna tieng pang a na. A hmun hin hoi khawp el. Nawl khawp el hmun hi. Hi hi welcome gate a na maw. An nal hle. Welcome gate a na. An nal khawp el. Hi a na. Lai an zie gai dam maw. Nal khawp el. Welcome gate. Hang lut ei tih. Lut pei ei tih. Hi hi a hall sung a na. Mi hung vang ta. Program kan ṭan vang ta. 70 years birthday hmangna kan nei ding a na. Nal khawp el. Hrai sung chu a fe tih. Hrai sung mek a nih. Sawpna la. Hrai sung mek. Hrai sung a ti fe tih. Nakie va kong suklang hmasa kha cha sung la ko. Tuhin. Sukna, sukna. Suklang. Buoipui zing. Road a ṭha thei. Road a ṭha thei khawp el. Nangma lunginsietna zara ringal le chak hai ding reng. Lalpa, thil chi tin rengin an dawng. hmun khawm, chu lam chun din lai ra hau en chik ma beisei leiin. Hi taka inthawkin hun hawngna nei ka ta, a bak khu chu program an to hai chu, chair tieng pan inthawkin inhawng khan hang chan sien la, bang i ro ro khawm chu, hi tia, a sir vel an thawk khan, a remchang reng ka ching naw leiin, hun hawngna bel chu tiin, hun tieng pa tieng pan sien la, chun unau dang dang khawm, ei khuo sung mi dang dang khawm, a vawna ei unauhai program, Pathien pa maicham an siemna hin, ei hang an lang thei a. Lawm um em em a, sung mi khawm, an kim lo khawm leini chu, ei thaw dan pangngai ti la kan tawk vel program. Ang kan zet naw, ei mun nga oi rak naw ma chan, mi hi la tam phawt naw si tieng deu hi, ei fe dan, ei vang vang a, ei lungrim tak chan naw thei, ei lan zo, ei lan kung zo tak naw khawm chan thei a, chan hun sien la vawn. KP Thachawng Parate kum 70 tieng chan kha lawmna, hun ser poimaw tak el, ei neituhai, an buotsai a. Khawsung in tinhai fielin hi program hi hmang ṭang a, an lo ri rong la Pathienin a vawn na hun taka khawmuol la ka khawm an sien la chu lawm lawm a, program hmang thei nawna hrang um chuong lovin Pathien hmangaina nia lungsietna zarin, a bul hang a ṭan thei leiin ei Pathien kuoma tharin ei lawmthu um sien la. Ei program, ei rung, program sheet neitu hang chik ta, suklang inla ṭha a tih. Conductor hangin ruotin kan um a, Pu Zo Thungsiem. Recording Secretary Pu Zion Vankal. Mipui hla sakna, a ṭhuoitu hang lo insien la. A mi ṭhuoi pei malsawmna tum Kristien Hla Bu number 46-na. Hun hawngna ṭawngṭaina, a Upa Laltumthang Parate, hun hawngna ta. Chun, thuhrilna nia birthday puola ṭawngṭaina khawm, Pastor, Field in charge, Pastor Reverend Chawngthekthang inthawkin, ei nei thang san nga tih. Thingpui ruoi hlantu hangin birthday puola, Pro Pastor Samuel Lakiang, special number birthday puola, tlangval Vanlalzawna Hre, puhai, farhai le nauhai, tuhai, khawm sien la hun hi taka hin sukruok chan nga ta. Chun hun nei zawtuhai hangin hun ei man ruok bawk a, mi man li lai inthawkin ei hang hmu tak a. Chuti naw chu hun nei zawtuhai hun a ruok chan ti kha. Thei phawt chun hung man chik tirin a, an chang mai hang ko theina hangin. Chun hun nei zawtuhai zo chun lawmthu hrilna, tuolsung upa Saizam Puite inthawkin, hun tawp sakna hang lo pa, Aw Lalpa ei malsawmna hlu ti chan nga ta. Hun tawp ṭawngṭaina ni ruoi tan upa Laltumthang Tlangchal chan nga tih. A vawn lai ta ṭhuoituhai hi, Pu Laldinglien Vankal, Pu Jacob Khawbung, Hak Rosemary, Hak Lalthumkim, an kha khawm hmu naw mi a thung a tih. Khawm te pin la va tam muom deu te seng khawm chan chu naw ni. Chu chu Pathien zara ei hringnun hai hi pawtsei naw chan ti chik a. Ei unaunu Pi Thachawng khawm Pathienin taksa taka chun hrisel naw takin hun sawt tak inthawk khan bawrsawm takin um sien la khawm, mihriem hringna, hringna ei ti tak khawm, mi insung la del lum theiin a umna hai po po hi ngaituo a. Pathienin mihriem hringnun hi chawm tia siem chan sien la khawm, ama a tei fan pek a, a suksei pek a. Israelhai vengtu chu in lusun naw ni tiengin, in lusun naw ei Pathien. A vawnin, Pathien chu eini veng hangin an ring ka ring a um chan ti a suk chieng a, lawm um ti em em el chan. Chu dang hringnun tawi ti nei, chawm kha bak a nei chan inla khawm, Pathien malsawmna ei dawng a. Chuleiin chun a vawnin ei unauhaiin an sungkuo hi lawmna hi, Pathiena an lawmna chu suklangin, mipui, khawsung mihai lawmpui hanga koin hun ei hmang chan ti ei chik a. Chuleiin chun, hungtuhai, hmun dang danga inthawka hungtuhai khawma Pathien thilthaw ropuizie hi a vawnin ei hmu thar ei zo ta. Einihai khawm ei hringna a ṭhen kum 15, 40 naupang tak tak khawm ti. Ei hringnun pawtsei a um hai, a san ropui tak el Pathienin a suksei pek chan ti hi chik a. Pathiena lawmna ring tak nei a, ei hun hmang chik hangin ei hei fiel a. Ei hun hi hlim taka hmang hangin hungtuhai po po khawm ei hei sa bawk chan. Lalpan a tak tharin mal nang sawm pek raw se. Tuhin Upa Tlungthang ṭawngṭai nang nang ko ta. Chu chun mi rin hang sak tharin lai hang zo ta. Mi hla sakna nei ta, mi ṭhuoi pei malsawmna tum ti kai hla ṭhuoituhai hang ngan ta. Lawmna hun tuolsung upa Lalhoplien hmang hangin hun ei pek ta. A dawn hin, mi kim tak an, kim sungkuo program kan tien hi, Pathienin an ti pui ngei chun kan ding a. Lal David chun, ama chun ka ṭawngṭaina tieng a mi lo beng khan a, a ti a. Fel naw in ṭha naw i la khawm, ṭawngṭaina i thei ang anga i lo ti pui ngai Pathien mal an sawm a. Ani kho, ani lo kho chu, khawvela um ei chan leiin, zuk ngaituo a, i kan en vel a, a vawn ei kho hi, a um naw tam tak kha i um ti ta. Khawm chun ti them themin, khawvela la um ei chan leiin program-a ei inkham naw. Tuta ni khuo hranga poimawna, tuna bik nina leia a um thei naw kai ma tawk, i hang um dam ti ta. A poi khawp el a, tuna lak le program hi, i kan tak ti ring te thei ang angin, i hang hmang hi, i hang dawr ta. Awle, ni dik tak angin, keini sungkuo hi. Sungkuo kha, e ti lo chun ram hi kin del rawn khawp el a. A ṭhen Guwahati-a um, a ṭhen Jorhat-a um, a ṭhen Shillong-a um, a ṭhen Silchar tienga um dam. A kan hmun dang danga umin, ei khuo Muolkawi a ṭan lai deng khawm hin ram hi hmun tam tak kin hang den kin ti ta. Keini sungkuo tak khawm hi kim theiin a um a. Kan seng da khawm hi, khawnu khawpa, sunga nu le pahai, group tina thuoituhai, lawm an nei lang ti a hi. Program insungin hang siem an ti kan thawkin, zana khawm suna khawm in leng lo leng hi le lovin Pathienin hmangaitu tam tak an lo pek a. A vawi tarik na ni khuo chu hi ma tung kan ta ka Pathien da liang do le kan tak takin i Pathienin ru tu pin kan sien la. A ko la lam pin kan sien la. Mipui lawm, mipui chunga lawmthu hrilna, mipui lawm lutna ti hi ngaituona lo um a. Kei ena mipui thumna hranga, thumna i daw hi an zana, i daw hne tak kan inti ka. Chuleiin mipui chunga lawmthu hril ni a, lawmthu i ko ni khawm chu an phal ang um vang ila. Takin ka tieng kan ngaituo naw ka ten le. Khawvela um ei chan a, a remchang ang i ta hun hi, ei hmang kan tak leiin, kan naw ni mi ti keima, keima nia, keima ken te ma. Tam ila, so ila, mipui lawm luttu hranga dawr ta um leiin, a vawn hin, in program hi, min ti pui a. Hi U Nu Ṭhatawng, kum 70 birthday lawm hranga program tina um lai ang thawk khan, in sungkuo khawm kin buoi vang vang a, a ṭhenin a sum fiel angin in bawl lai i ṭan bawk a ti kin um khawm in kan seng la. In sunga pa tak hin nauhai in phun dawrin, ei program sin ti sin kan seng la, thaw ngar naw in, thaw naw in maw. In Pathienin ruolpui naw ni maw ti hi lungril a tak kha niin program in hmang ta ta. A vawi ni te la, Pathienin min pui a. Mipui te khawm thei hang mi ropui dawk um ei ti a. A vawi a kin nu, kin u nu, U Nu Ṭhatawng, kum 70 birthday program-a hung khawmtuhai po po. Pu tienga inthawka, Muolkawi mi kher naw khawm, pu tienga inthawka hung, a lung ei la inthawka, ha tienga inthawka a hungtuhai po po khawm, ei reng hi lawm lut kan sien la. Chu ruol ruola chun, hi insunga nu tak, kin u nu, kin nu, a reng hinga, a birthday lawmna ruoi buotsaia um hi. Tu khawma hung khawmtuhai po po hin, pa lova, mani in tieng, i lo hram hranga, min lungman sietna, i nang ni a khawp, ka tha ma hi, ma hi naw maw. Chu khela chun sang nek hi, mi ring mi ring nun, i siam na hai a lang sit naw leiin, i fak la ti hai, a lo tang naw thei. Vawksa fa thei naw ei um chun nga khawm a um a. Thianghlim chu a ni thei man tan kan pha chun le tan thei le. Nga fakna hmun um nga ta khan vawksa fa hai hin um ta tu le ei fakna hmun hmun dang kha. Mani khan tlawmngai tak khan chuong ila. Tu khawm a bawna hi tin hi kum 70 birthday program hi lawm tak khan ni hmang ti lem. An ni man te na. Ni tan. Chu pui chunga lawmthu nan dang ti hai ti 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 la. Chu khela chun keini nupa na kan pha program a hran lai te lawk le kum ti leiin kin unu, kin unu, te chawng mo kum 70. Chawng pha nang na hi. Ei te ke tu han ok ti a, Pathien dan ti dam kin kin lawk ti. Kum 70 na hang chunga, ke tu hang ke tu lawk hang kai te ti ni na. Chu lei chun ama hi lo kum sak dang leiin kin nupa kin unu hi. Kin lawmpuina kum 70. Birthday kin lawmpuina. Hang chu po nu la kin la kin lawm ta. Chu program chu kin hang lo lawm kin ti. Kia la hun. Chu chu lo kin. A vawn hin Pathien zar ei zo ei te ai ba ba ei hril nek khawmin ei zo tak meu ti hi tieng tak khan tieng hmu thei a. Phurpui hnuoia ruotui tawl lova sur lai hun tana mei ta hi tu hun taka chun ama hi 1955, May tarik 15 lo pieng leiin, pieng ma tua, kum hi, pieng sa hi, nangma ni tik thiem naw ma te tia, tana chu, pa in a lo zik, upa, in upa lo rong in a lo zik na, an toka, hi thu hi. Piengna hai, kum hai kum tel tel a ka lo lang kan leiin. Nau hai kum in ti man toi ra, inu, ni birthday pui kar le March ni ma man te March ta mang lo ma. Thu ka man in lo ti ti no din lo kana. Tu dang tin program hai, tin hang si ma. Ti ta ka chun ni kum 2024, July tarik 28 khan. Birthday hmang ngei hang ka lungril hin a lo um a. Kira tawk ta pa, nei ni nei naw kan ti lovin. Birthday hmang ngei hang Pathien hratna ring ti tia. Chu Pathien mal ni sawm pek a vawna. Ti nei hang a bawk khawm hi. Chu ta kan toka chu. Tu ni ku tian toka. Kira tawk ni tian toka hi program hi an siem te na. Kum ta kan siem lo kal khawm na. Sawt deu ta hang ta chun. Ta re ta kuk ta sawm tung teng an pa kan ta. Tu dang chun program hi keima lungril a lo um a, tum khawm ke lo tum a. Ke tum ni chu Pathien mal a ni sawm a, a vawn hin. En ko na hai min thei naw in la khawm. A bik takin keini, ke tar pu hai, sungte hai hi, hmun tin ram tin an um a. An reng an ko thei naw um a, chu Muolhoi, a khawm vela um hai ni, re tawn ni, taw heng tana. Um hai, ni harang vela tana um hai khawm an sien la. Pelna tu kan pek ti ta mi ro kal tu tana hin. An kha hmel khawm hmu reng an um naw a. Hi va voi tenga kin nu Kawla thung hai hi. Ka hai in tana, Kawla hi unu tana. Kin tieng pang ka ngaituo chun an ni lawmpui naw maw a tan hang. Ki hmu pha tan, ki pui hang tan ti ki ngaituo a. A san tu ki ti zawna tak tu. Kin nu hi, tawng hi bawr sawm em em a, 2010 an tawk khan. Sin khawm ni thawpui thei ta naw a, sawt tak khawp el hang ni tu na khawm in 2015, kum 15. Rawngbawlna khawm ni ṭanpui thei ta lo. Mi dam naw an um a, kan hrang an um khawm a. Kei ki fe ka la kha te na lo um a. Ni kha te ni te ti dan khawm lo ni zui thei lo na na ni thui in la ti ra tu. Ei lawn dan ang ta lo. Ama hang lawn sawl dep dep. Kia na lan phun ram. Khat ang kha tan lin. Rawngbawlna mi dam naw. Sangpui an ngei ṭawngṭaipui ka ngei hai khawm. Tu tu ma ka tara. Um nei lo sawt tak. Le ma. Hi ten hi phak rang khawm in, ama khawm an ring naw, kei khawm an ring naw a, tir ka ti, ei ring hla tan lovin. Zani kar khawm khan. A zan kun ti san hang maw program hai ngaituo deng lai ka tia. Chun a. Hi Pathien ka lawm ti hi. Ngaituo a. A hun hi tak khawm hin Setan hin chu a nang bei chun a. Hi hun hmang thei naw hangin ngaituona a nang siem pek a, taksa chunga khawm a tum a. Chu dan chun le thei naw a. Voi sari Pathien kuoma ka ṭawngṭai a. Khuovar ni hmu ti ri ran naw chu. Chun a chu. Ṭawngṭaina dan chu Pathien kan lien a vawn hin. Birthday lang hmang thei a umhai dam ka ngaituoin. Misuol ta ni lang khawm ka ṭawngṭai ni a hun ni hmunin Pathienin le dan rawn em em ti hi ama chungin a vawnin suklangin a um ti hi mi chikpui ve unla. Tu nauhai kuoma khawm hril nawk. Tu kuoma khawm hril lo kuoma hin a ni kuo ni a ṭawng tu tan sien la. Ama suohai. Kan en a ka ti tawng em em a mi kai tan naw khawmin dam naw, ki vang vang, ranga ta thai dam, a thi dam, ei lu dan rawn le khan. Ama tieng panga tan ka beiseina, hrung ka pila na chu, ei Pathien pui kha ta. Ei ṭawngṭainahai, ka ṭawngṭaina dam Pathien ni tawn na leiin, kawnin, i lawm em em a, i lawm seng khawmin, u Renghai khawmin i lawmpui. An ni lawmpui na nia, keima lawmna, ka nauhai khawmin i lawmpui, ka lawm nangin. An lawm naw el thei ta ti chu, lungril a um a, ka lang tan sien la. Lungrim rak rak hin siem a, 2010, i kum khawm khan, Covid a, dam nawin um a, Haflong Hospital-a nautanu, Lalruotmawiin a umpui a. Chu dan khawm chun, bei tak tak khan. Ni siem a. An nupuihai na um ka kin tan a, midang lak um phal tan si naw le nautanu Lalruotmawiin a umpui a, a condition hai kha um hril a. Chu laia, ka ṭawngṭaina khawm chu. Pathienin, ei Pathienin Lazar mithi hnungta khawm a kei tho a. Tu, khawpa thil thaw theitu chu. Ki ring a na leiin ka tia, tuola ka suok a. Ṭawngṭai a, ṭawngṭaina ta huai tu. Nauhai khawmin chik naw nan pe tawng an ni khawm hi tieng lal nun a um a. A lo tak tak khawmin khuo le venghai khawmin an lo puipui a. Chu anga mi palsawm ta lei hin. Hi hun hi, ni phakpui lovin, hi hun hi hmang lovin um rawi kin ti ken lau em em a. Pathien kuoma hin, tu lei chun lawmthu hril tlang inla ti hi ka ngaituo a. Tu lei chun a vawn khawmin kung ngir na san tak chu tu thai ve, the lei chun lawmthu ni hrilpui unla. Kung ti na san tak chu. Lawmthu ei hril a tu khan upa tung tang khawmin Pathien kuoma lawmthu lo hril a. Ei rengin lawmthu hril ranga en ko nangin. I kha ta lawmthu ki hril tan lovin. Min kha tak takin ei pastor pa khawm le ṭawngṭai rang a na. Ei pro pastor pa khawm le ṭawngṭai rang a na. Mi hnung taka upa Munhul khawmin le ṭawngṭai rang a na. Tu dai tu ring naw na thu tan lovin. Ki chan, kin chan kin diu hril tak po po khan lawmthu hril rang tam tak nin ni neipui ki ring a, tu lei chun lawmthu ang hril inla ti chu a vawnin kung ngir na san tak ta na, thu dang bek bek hmang hril rang nei naw a. Bible ei hmu a. Sam 136 chang bula khan, Aw Lalpa kuoma lawmthu hril ro, ama chu a ṭha si a, a ngilneina khawm kumtluongin um ding a ni si a tiin a hril a. Chu laia hang ziek patna chun, Aw Pathienhai, van Pathien kuoma chun lawmthu ni hrilpui ro a ti a. Van Pathien kuoma lawmthu hrilpui ranga Pathien a tihai chu milim siem fawmhai, ker fawmhai, khat pathienhai, a ni lo biekhai po po khan lawmthu ni hrilpui ro tiin a lo fiel. Ang khan a vawnin, ei rengin hmun dang inthoka hunghai khawm chan unla, hi khaw sunga mihai khawmin lawmthu hril inla, tirko Paula'n lawmthu hrilna, Philippi ziekahai, Kolosa zieka, Thessalonika ziekahai a lo hril a. Chu thai po po chu hmangin a vawnin chu hun chu nang neipui inla ti chu. Van ruoktuihai khawm a sur a, ama hin program hun naw taka ni siempui a, siem naw thaw hmang naw ni ei ti kha. Thaw naw inla chu lungrim khawm a um naw hrang a tia, ama lung a man rim em em a. Chuna chu, tu tina tho suo a, hmai pia ṭawngṭai a bikin a fena khawm hi hun ni lawm taka ni hnung chu hranga Pathien kuoma ka lo ṭawngṭaipui a nih. I fepuihai ṭhen ṭhen kuoma khawm hi hun ni lawm taka hnung chu hranga ṭawngṭaipui ro lawmthu ei hril theina hrang an tia. Ei lo hnînahai, kin lo ngennahai, ei renga ei lo ngenna, nang le khawm ni ṭawngṭaipui, renghai khawm ni ṭawngṭaipui tihai khawm ka chik. Ei kohranhai khawm ni ṭawngṭaipui. Chuleiin ei ṭawngṭaina Pathien ni dawna, a vawn hi hun i hmang thei hranga, mi bawrsawm, a bawrsawm dan in ei hmu senga lawn khawm lawn thei ta lo, a hang ngir khawm a ngir sawt thei lo, tu khawpa bawrsawm, tu taka chun zunthlum la hang nei nawk, kar thana la nei nawk, tu hai puma kum 70. Lawmthu hang hril inla, ei Bible-a ei hung thlang tak ang khan. Lawm rawp unla, mal lovin ṭawngṭai unla, iengkima lawmthu hril rawp ro ti, Thessalonika thawn khatna bung 5, chang 18 kar khan ei hmu a. Philippi zieka chun Lalpa chun lawm rawp ro ti, ti naw, Lalpa ti lawm ro, inzai thaw thei ti, mi po po hril ni raw se, a ti hnung che khan. Lalpa chu hnaia iengkhawm ning zing naw ro, iengkima ṭawngṭai le, mi tin lawmthu ka sa peiin. Ni ti thai Pathien kuomin hriettir um lem raw se tiin a lo hril a. Kolosa zieka chun lawmna chang hre bawk ro ti leiin a vawn hin. Ei Pathien kuoma hin, ei renga fe khawmtuhai hin, Pathien kuoma lawmthu hrilpui inla ti chu. Inneituhai, hmun chungna tak kan leiin, tu tam hmun thil naw mani Pathien kuoma lawmthu hrilin, chun i ṭawngṭaipuina hranga kan hma dik tak chu, tum ti tak khan, kei khawm ki bawrsawm a, chuna thei tawpa, kin dam sung tawite hringnun lak kha hi bawr ngai tak a sum sawn naw te, hmun langa bo naw ka lang, Sam zieka chun kut thaw bawk chen, chu kan insiem pek a tia, Peter zieka chun, lo par min a ti nawk a, ei hringnun hi. Jakob khan chu sum sawn naw te na tia, lo par nga ti, kut thaw bawk chen chawk a ti. Ei hringnun tawi em em, kum 70 hang ni tawpna ma, te ram te kum ni tawpna ma, te ka te ti na nei naw. Mi lo kal chu, kin dam sung kin la hmang reng tawite hi. Lalpa lawm chan, Lalpa ma dik zawnga. Mihai lawm zawnga kin hmang thei na. Lawmthu hrilna kan ṭawngṭaipui inla ti chu. Sila, awle tuhin, ei rengin Pathien kuoma lawmthu hril inla ti chu, i tu pui tak kan lei Pathien ma punin lawmthu hril inla ka nga ti. Ṭawngṭaina dawngtu Pathien i ni ngei. I mihai an mamaw an ni a ni pek la. I nauhai khutin hi mi lo ngaithlak la. Thu dik kan thu ṭha thawi en san ngai naw. Nuhmei pek thei khawm ni lo. A ni lo khan, chuleiin chun inbitir loin, inbattir lem ka ta. Chuongchun, lawm takin kan sunga kan lawmna, kan hung ṭhangna inentirna le, kan lawmpuina le, hi entirna hin dam sawtna nei sien la. Chau tak chu a nia. Chu ruol chun a chauna hi Lalpa a hratna inchang sien la, ti hin hi puon hin lawmna leiin kan hang pek raw. I lungril po poin Lalpa chu ring la, nangma hriet thiemna chun innghat naw rawh. I lampuihai po po chun ama hre zing la, aman i lampuihai chu suktlung a tih. Vawisuna birthday gift-a Pathien thu ei hang pek sa a nih. Chun Thuvarhai boka mi nia, bung 15, chang 16 kha a ta dingin in tin dawk ta naw ding a nih. Chu chang pek sa lo ni sien la, in tin panga dingin. Mihriem hin theina, ṭawng theina, ngaituo theina a mi pek a. Chuonghai chu eini suongtuona ringawta a hung um pha chun mani insuong hlak a. Chu ringawta chun innghat lovin Lalpa a chun innghat la. Chu taka innghat zo pha pha chun ei ring nawna tieng pang, mei lampung ei ring nawna tieng panga mi khom kha a kawi dinga ei ring lai um a, tlun vawng hlak a nih. Chuonghai chu a dang ei hung hriet ta naw ding a nih. Chu chu a hung ni sa. A danghai chu tiem nawn ta naw ei tih. Vawisuna ei thupui tak chu malsawmna ro ti ni a nih. Damlai ni hin ei hang ngaituo a, hi suongtuona ei hang siem a, malsawmna ei dawng khomin eini Hmarhai hang ti tang ei tih. A bik takin inhawi ei tina le hlimna tak chu Christmas kutpui kum thar a nih a. Hi huna khomin hang thaw tak tak a. Ana chu an hawi ta lo a, Pathien ka hriet phakna ti khawp khom ei um thei a nih. A ṭhen chu ruoia lo buoi tawk an um a. A ṭhen chu thu a buoi khom ei um thei a. Lalpa, nau pakhat nei sun a mi pek a. Ei ta dinga damna ni leia lawm ding kha. A thuomhnaw le a ruoi khom ei lo buoi hlak a ni chu. Ruoi su lai tak a nih a, hril hun an naw khom tang hril a ni chu. Ei ngaituo sei theina dingin. A pahnina ding chun Paul Dhanakaran hin a pa chanchin ka ngaituo a, ama rawngbawlna le speaker a nih a. Kum 35 a pa a nih, TB an voi a. Chu laia ding chun TB chu thipui khawp ang a nih, kha laia mi kha. Thisen a in a hung luk a, a beidawng khawp el a. Chu tak chun Lalpa kona hmu a, a rawngbawl a fe dingin an tak hle a nih. Hrisel laia fe kha a lo intak zing lai khomin 35, 37 bawr a niin TB natna leia thi ngei dinga um thisen an luk hnungin Lalpan a dit tak tak el a. Chuleiin chun Lalpa kuoma chun a ṭawngṭai a. Lalpa, i kona hi, i mi kona hi ka hnar thei si naw a. Amiruokchu thi ding ka ni hi ning nge i mi ko am a na, ti kha a ṭawngṭai a. Chu taka inthok chun a lo inhriettir chu vanram lekhabua i hming ziekin a um a. Ka ta dinga rawngbawl dinga pieng i ni a, rawngbawl dinga fe suok dinga ka ko che a nih. I natna leia ko ka ni naw che a. Siemtu hin ieng leia an din che am a na ti hi ka ko san che a nih, a ti a. Chu laia chun, chu hnung chu hung hril si ta naw a tih, a rawngbawlna kha sunzawm dingin Pathien thuhai tiemin rawngbawlna chu a ṭan a. Thi ding ngei sung khan a hun tawite la um dinga a beisei kha kum 75 zet a la dam phak a tih. Chu chun a hma tienga a dam lai ni nekin a la dam sawt lem a, rawng a bawlna khomin ringtu tam tak an ni tir a, speaker ropui khom a lo inchang a nih. Chu chu Lalpa thilthawtheina a nih. Eini chun an ring der ta naw nih, mihriemna chun ring thei ni ta naw nih. Vawisun khom hin, a hung tlan khawmtuhai khom hang ngaituo ngei ta. Tar hnungin tuihang pai deu an ta, ei ti a. An dik a nih, ei ti a. Tuihang chuong lem malsawmna hung suok a tih. Pi Thachawng khom, a tar hnung khomin, hi chen hu rawngbawlna mi tlawk lawna rawngbawl kha ṭul naw a. Insungin tlawk sien la ka hang ditpui bawk a nih. a rawngbawlna hi a nauhai khawm lo ni sien la, Lalpa rawngbawlna ka tawp, a tawp nawk a tina ni lovin, tawp zo sien la, kum 70 hnung tieng pang hin ti hi ka ngaituona a nih. Lalpan hratna pek sung po khan ieng chen am rawng a bawl ti chu ka nek khawmin hrieng in ta, ama khawmin hrieng a ta. A chau hnungin a tum zek a, fe am fe naw chu a sunghai el chu khawm ni lovin ama khawmin hrieng a ta. Amiruokchu kum 70 em tumna hin chu chau pei ding chu ni dam leia, dam kum chen dinga kum 70, hratna leiin kum 80. Amiruokchu hratna in Lalpan ka pasal hi hriek nal a nih a. Chu rawngbawl ding chun 70 chen am in dam tuna san hi ieng lem ning a ta. Ka tu le te ka kei buma ka umpui el chau khawm ni lovin, keima inthokin mi a hung leng phawt a, ka bumna nei thei ni dingin ka thung pum khawmin Lalpa rawngbawl ka tih, Lalpa malsawmna mi pek, thung theina mi pek lei khawmin, thil theina mi pek lei khawmin, malsawmna ruotui hi Lalpa lawm ka ti ni ti hi a hma tieng panga ding suk tum sien la, ei hang numpui ni chu. Chu a thaw ngai naw ka tina ni lovin, a thaw dinga ka hang ditsak zo a ni chu. Hung tan khawmtuhai khawmin sun lam ei hang nei a, ei natnahai, vawisunin sum ka nei nawh, thuomhnaw ding ka nei nawh, fak ding ka nei nawh, hriselna ka nei nawh, chu a na, chu a na, rawngbawlna hang zawk ding khawmin a na ti hi ei hriet khawm. A na ei taksa sin thaw ding pa chun a na kai thei ti ei hriet ta ngai naw ni. Ei nuom tak ei thawna dingin Lalpan a min din san khawm hi, ei damna san hi hung tan khawmtuhai hang hre tlang inla ka ti sa a nih. Damna a mi pek a hin, a rawngbawl dinga a min din suok ei ni ta leiin ringtu vawng ei nih a, ring nawtu chu ei um ka ring naw a. Ei unau chu ka Muolkoi hung a rawng ringtu tho a nih. Chuleiin vawisun hin ei ngaituo ding chu Lalpan damna hriselna a mi pek hai hi malsawmna ruotui ni thei dingin lawm lai ngawtin mi a ko naw nih. Joel bung 2 chang 23-a chun ieng am a na a hril nawk. Harsatna rinumnahai chu lo tlung hlak sien la khawm, tlalera chun thinghai chu inbertir ka ta. Anni a inthok chun ra insuotir ka ta, malsawmna in ka vur ding a nih ti. Hrietna ka nei nawh, ka chau, ka thaw thei nawh, pasie ka nih, chu thaw thei a ti kha ni nawh. Lalpa inthoka inder suok kha, Lalpan a mi damtir san kha, Lalpa ta ni sien la, ei dam sawt thei ta lo a, ṭangkaina ei nei naw kha hlawk naw a. Chuleiin chun chau hnung khawma Lalpa min din suok sien la, Lalpa ta dingin thaw zawk inla ti, ei lawmna khawmin Lalpa ta dan ni lem sien la ti hi ka thupui a nih. Vawisun ka zuk hril sawt pek tumna san chu. Ei lawma sai faka an hnik, an hnik naw ei sapa. Thingpui ka dawn nawh, sin a tang chu ei thaw le, thingpui buong an hnik nawh, thil ding a tam. An hnik hnik naw ni lo, ieng le a suok em ei na ti khawm ei ngaituo tul a nih. Vawisun hin ei renga kohran hmun khat le hmun dang danga umhai khawm ei nih. Chuleiin kohran tlang sin khawm hi maw, ei hang rawt pha chun inhlem dinga fe ang tho ei ni hlak a. Ei insunghai ei inhlem hlak am an chu ka hriet nawh. A sin thaw loa lo khik ding pawl ang deu. Mi ei va san ei ti khawmin inhlema a fak inhnik lo zawng pawl. Ei khanghai kha chu lawm tak tak naw an ta. Amiruokchu mani ta nga ngaia sin rim tak thawtuhai kha an lawm ding a nih. Chu tak chu Pathien thu khawmin a hrilna san tak a nih. Ei rawngbawlna hi vawisuna hung tan khawmtuhai khawmin Joel zieka mi'n, thlalera inthoka thing khawm chu inder suoktir ka ta, anni a inthokin malsawmna inthokin ra suoktir ka ti theitu chu Lalpa a nih. Vawisunin ring zo ei tiu. Anni tienga an ta ding bika ṭawngṭaina ni leiin ṭawngṭaina lo hang nei ei tih. Thingpui ruoi hlanna hun ei hmang ang ta, chu zo chun birthday puola ka sakna special number tlangval Vanlalzawna a thei hun ei pek thang chana chun hi hun hin hla an kha birthday puola program an chu khel hin, insun tieng pang khawm an kha hla dang request sa um a, chu than chu na bui khatin an hni an sak pek a hla kan sin la ka ti. Tuin ei pro pastor ei tlangthang hlanna hun hmang thangin ei la pek ta. Mi dam sung kum 70 Bible-a. Lalpan ropuina hung chang raw se. Vawisun hin kan chawimawi che, i pieng champha lawmin zai kan bawl e. Natna le bawlsawmna kara chau ngawi ngawia hringnun hi. I hmang lai khawm Lalpan ve sien la che. Rorel thiemnu i tla zar hnuoia. Mi tin damna inchang pei ding, i dam lai ni Lalpan suksei raw se. Hringnun hi tawi hre sien la khawm, i pasal, i u le nau, i tu le tehai dingna ban poimaw. Krista a zingte tu ni zing la. Nangma a ra ṭha ta, hung par suok pei raw se, aw Pi Ṭhachawng. Hringnun hi tawi hre sien la khawm, i pasal, i u le nau, i tu le tehai dingna ban poimaw. Krista a zingte tu ni zing la. Nangma a ra ṭha ta, hung par suok pei raw se, aw Pi Ṭhachawng. Hringmi dam sung kum 70, Bible-a lo hril chu. I hung chun tai ve ta naw, Pi Ṭhachawng. Lalpan ropuina hung chang naw se. Vawisun hin kan chawimawi che, i pieng champha lawmin zai kan bawl e. I pieng champha lawmin zai kan bawl e. Amen. Tuhin birthday cake katna hun hang hmang ta, nauhai, tuhai hun hung lai sien la. Chu zo chun, keini program ei lo ring theina rangin, tuhai hun ei hang pek hang chang. Mipui hieng zozai um naw inla chu vawisuna ei program hi a hlawtling thei naw ding a nih a. Chuleiin a hmasa mipui hung tuhai popo kuoma lawmthu kan hung hril a. Chun hi vawisuna ei cake mawi taka mi siem pektu Star Valley Pi Gospel a chunga lawmthu kan hril a. Chun hi vawisuna cake hi ei ka nu chun a poimaw naw a ti a, ana chu keini a tuhai le a nauhaiin poimaw kan ti a, ei mihai thaw dan ang ni lovin, an thaw leia kan thaw ni lovin, kan lawm em a, hi birthday cake hi ka nu hming puolin kan insiemtir a, vawisun hin aman atna mi nei pek a ta, a zo charin, a at hmain mipuiin birthday hla hang sak inla ei hang nuom a, chu zo chara ka nun birthday cake hi mi at pek a ta, chu chun a zo pha tan le nakie le mipui laia semna kan hang nei ding a nih. Tuhin ka nu mi ngiet pek sien la, ka pa khan mi sawmdawl pek sien la. Mipui ei rengin birthday hla ei sak ding. A nuom nuom a at thei ni, pahni ni leiin a nuom nuom a at thei ni. Le, mipui ei rengin hla lo hang sak ei ti birthday hla. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Mi hang la pek sien la pakhat tak. Oh, happy birthday. Tak tak ta ni tu ta ni kha. Ka pa in mi la pek nawk sien la, kan nu hmangin ba raw se. Oh, happy birthday, lawm. Lalpan a hma ṭhuoi thei sien la, kum tam tak mi dampui dingin ditsakna kan inhlan a nih. Hi, hun sawt taka inthawkin a chunga natna ringawtin a phur a. Keini a ṭahai chun, ama hi kum 70 birthday hai hmang thei khawpin dam sien la khawm, kin ngaituona chun um a na, ni sien la khawm. Ei Pathien lunginsietna le zarin, kum 70 birthday hai hmang theia hung um hi kin lawmpui a, ṭain kin lawmpuina Thangsuo puona in khu kin zawt a, tuhin ka u pa nih, kin u nu, Rosemary nu ka hung sien la, anni nei, an pu sien la chu kin hun kin zo ta naw raw se. Pi Thlanzo um chun hung sa sien la, bang um hle ma ti. A hmasain insung tieng pang bika ei hang ko hmain Pu Lalditsang, hun ei la hei pek chang hi nauhai tieng panga hrangin amain hun hang hmang hmasa sien la, chu zo chun dang ei ko sunzawm hang tan raw se. Ti lawm um ka ti a. Vawisun hin a hmasa tieng hun ka hung hni nasan chu insung tieng panga nau le tehai dam naw an hung mak khan a. Thil sei taluo ding a um naw chu ka ngaina em em a, ka nu le ka pa hi. Hi Bormuolkawi hmuna hin nuhmei ka hung nei a, chu taka chun pa ka nei ta naw leiin taksa ram tak khawm pa tak dingin ei pa chan mi chang pek a, vawisun ni chena ka nu khawm ni sien la, nu chan tak changin kan harsat kan dam naw khawmin kan poimaw iengkim nau tak anga mi en an mi phuruk pek niin kan hriet a. Chuleiin kum 70 hai chen a mi hang dam pek hi kan lawmzie inentirnain Thangsuo puon hang inkhum ka nuom a. Chu chu ka nu kha che hang khum tir dingin hi chen chen pa ni hin taka patling ni ro hi chu. Pa ni hi chun hoi a, patling ni ro hi chu an taka. Ka pa khawm a in le lo le a nau le tehai, ka nu khawm bawrsawm taka um a enkawlna, za per mar pam pam a lo thawna hai kan hang ngaituo nawk a. An pahniin voi khatin insil tir inla ti kha zana chena kan program a na, insien la khawm taksa harsatna leiin ka nuhmei chu hung thei ta naw kei. Ka kha ding ka zuk insil tir el ding ni sien la, ka nu le ka pa kha mi lo ngir pek hai sien la thang a ti. Hi a vawn hin, hi ka nute hi. A kum 70 birthday-na hin thei tawp hang a suok hang zo ta. A san chu, ki chin te an thawk han ki nute hai in hin lo a sei lien ve ki chana. Lalnunthieng hi ki don zer a. Hin an enkawl em em in ki hang chik a. Kum 70 chen chen an hang dampui hi hang ring naw a. Ki ṭawngṭaina hin voi tam tak a tar hangin ki ṭawngṭai zer a. A vawn hin kum 70 hai hang phak thei ranga hang um hi ropui lawm ki ti bek bek a. A hmasa ni Pathien chunga ei lawmthu ei hang hril kan sien la. A vawn hin, ki chin lai khan ki nute hin zakhu hin i ṭhui pek zer a. A zakhu ṭhui ka thi ke hak a. A vawn, a tun hun lai hin chu Mizoram ṭhui kai kai mun ti hai i chik phak a naw a. Umbrella cutting ki ti le umbrella cutting an i ṭhui pek a. Ki ti dan dan a zakhu ni ṭhui pek thei tu. A zakhu ṭhui hi a vawn chena ki la hak tam tak. Mi po po zakhu ṭhui nekin ama zakhu ṭhui hi ki la hak tam takin ki hang chik a. Ropui na lawm um hi ki ti bek bek a. Thil ṭha tam tak hang a pek hi ki hang zo ta. Kai maw ki pek hang, kai maw kin pek hang kin tia. Ki u riang hai ki kian hmu tlangpui a. Kai thil thil mei nute kui ei pek rang. Taksa ni thlarau a ni lo kei hoitu. Nute na pate ṭha tak el Pathienin ni pek a. Ei chin te inthokin an ang sunga, an ni an kualna hnuoia an um a, ei um a, an bengvar em em el a, ki nute na ki pate hi, a vawn hin, taksa ni thlarau a ni thui len tuan chan ti hi chieng tak khan kin hang chik a, ki nu reng khom hin, ropui le lawmum hi kin hang ti em em el a, a vawn chen khom hin, ki nu hin ki nute thu hi khel ngai naw a, ni hang chikpui unla ki hang zawt a. Khat khom la ki man sil thei a, amiruokchu u rengin thaw ti wan ni ti pui leiin. Kin u renga kin hang thaw a, keiman hang suok khun chu ki hang man sil hang a na. Chun Bible chang an kha hang a pek ki hang zawt sa a. Sam number 128 a chun, Lalpa ringtuhai chu Zion tlang sukhning ruol lo a ti a. Lalpa ringtu chan lei hin sukhning ruol lo a chan ti hi ki nute hi chieng tak khan a vawnin ki hang chik lei hin ropui ni a lawmum ki ti a. Chu chen chu ki hang hril thei chan sien la, chu chen chu ki thei tawk chan sien la, tuhin Thangsuok khun, ki nute na ki pate an khum tirna la hang nei ke ti. Chu chen a chun ki hun ki hmang zo chan el sien la, nang ngir pek sien la. Bikin, i ruolnu tieng panga hrang chun hi, a unu, Babi chana keima hrang chun, ki farnu, ki unu, anga chana. A ri siang naw khawp el a, tuna ruolpa nu hi lang khan. Chana chu ka lo ngaituo a, kum 15 mi sinpui thei ta lo a ti a. Kum 15 natna in a lo chawk buoi a. Chu lai dên chun a vawn tarik 15 hung tlung a, a thla chun thla rangana, a kum a chun kum 15-na. A vawn din ranga ngat an zawm khawm a. Ama khawp el. Chu laia kan hril zawt chu hi, a hrisel naw leiin a ni khawm. A taksa hi khawm a chang chun, khawvel hang maksan a, vanrama hang a um chu, tlang hla hlenga ti miracle chu ei thuneina chan naw a. Pathienin beramhai laia, i ta thaw hrangin, rawngbawl hrangin, a lam a dit leiin a vawn dit che hin, a hringna hi, a la hla pek chan hrangin, ringna ei nei a. Chu kawnga chun kum 70. Ei Bible-a mihriem dam kuma lo hril hang tlung thei a. Hang umna chungchang thua hin, lawmum kin hang ti bek bek a, chu chungchang thua chun, keini khawm kum nupa in, bikin suokpui nuol hringin, lawm neiin, thaw pek thei ṭha ni naw ei la khawm. A vawn hin thil thar, thil ṭha tam tak el ei lungrila hang um khawmin, ei hunbi dik dana, mihriem dam kum kum 70 hang zona hi, Thangsuona kan tat ei hin, a vawn hin chu, Thang 16, Martyr Day lo ta leiin, Mahur-a, tuta rang chun ṭhuoitu kaima tawk khawm an fe a, ei ṭhalai khawm kaima tawk an fe a. Tuta chun, hnam ni ram ta hranga ei pasalṭha fam lo chang tahai, chikdengna salute lam han thaw hrang an ta leiin, ei khaw tlangval kaima tawk an fe a, tuna chun, ei fienril ṭawngṭaina khawm lungril ruk takin, ei nauhai, pelsukhai ta hrangin, lungril ruk taka ṭawngṭai hrangin, keini HYA, Burmu Conference-a chun nu ni pahai a hmasan ngenna, kin hang siem sa, kan siem la. Harsa lova, buoina danghai, tulai khawvel buoina, neu neu um laia, dam taka in le lo tienghai, nang tum theina hrangin, ei hun senghai khawm, ei zal hmun ei fienril lai khawm thei tawp suoa, Pathien kuoma ngenna lo siem seng hrangin nu ni pahai ngenna, sam ei siem kan siem la. Nei a vawn, PH Chawng birthday dana, ṭhuoitu tieng khan ṭhuoitu danghai khawm an um remchang naw leiin, kin senior advisor, Ka tiem chan lungtiem fe leiin nangma Junior Advisor hun hung nei inla ti leiin keiman hun hung nei ka ta. Hi thilpek a vuan hin thilpek ropui tak pek kin hang zo ta. Amiruokchu France an kha ve lo tan sin la khom, poisa sum tieng pangngai hin ei harsat ve leiin thilchei an hlan ve kin hang zo leiin, chu an hlanna kin hang nei hang na. A thuziek, Hmar Youth Association Bru Muolkoi Branch lawmpuina. Pi Thachawngpar te, Chungkhuonu vengna le thuoina zarin, mihriem dam kum dinga Pathienin a lo ruot kum 70-na chen tlung theia i um hi Hmar Youth Association Bru Muolkoi Branch chun a lawmpui tak zet che a nih. I dam lai ni tak hma khat Chungkhuonun huolhim sien la che, i ruon in sunga inlawi, i hrai le puhai ta dingin malsawmna nu ni pei dingin ditsakna insang tak kan inhlan che. President Lalrohlim, Secretary Nok, Bru Muolkoi HYA Branch. Na keini Hmarhai a inthokin thilpek kan nu pek kan hei nuom a, chu ka maksanpuihai kha, mak u renghai kan ni a, keini mi pathum, an ni mi hung pekhai khi last day chu. 70 and so very long. Kan nu dit tak, Pi Darthachawngpar te, kum 70 Pathien hratna zara i tlingna kan lawmpui tak zet che. I kum 70 tling lawmpuina le hriet zingna dingin hi ziek mawi hi ngaina takin kan inhlan che. Inhlantu Mister Lalringtlung Khawbung, Mister Thilronei Zate le Mister Dominic Rian Marbaniang. Birthday chang tuta tha bula. Gaura birthday lawm lai khat. Hun kha te pa. Hun ri chen kha. Hun ve ka tia. Ni ro ka vawisun kha min ka nei naw chu ni naw. Ana chu. Vawisun chu. Kha birthday lawm ni khan. Hi ka upa Lalungkham, Upa Lalungkham hin. Vawisuna ei birthday lawm ding Pi Thachawng birthday lawm ding thu le i pilna thu ka dong a. A chena le ngir pe hai sien la thei hram chun. Ei upa ei conductor-in hun nang pe ta, hun te tak a, commission a le hun tong ti khawp el a. Hun sawt hang hmang naw ei tia, ei vawisun kan nute, keini khawm kan zuk lawmpui khawp el a. Ei khawvel tawng, ei pal mek hi Israel lo le, hat nawna kara tut seng ei ni ti hi ei hriet a. Chuong lai zing chun Pathienin a hringnunhai dam te tein a ṭhuoi a, mi hmupui ta naw ding ei ti lai khawmin, kum 70 hai hang tlung thei a, hang tlung thei a hang um hi lawmum kan hang tipui khawp el a. Hun a mi hang pek a hi. Nakie ta ei ngai tah ang khan, ei hun hi hang inhmaw bek bek naw ngei ta. Inkhawm zan khawm a ni naw a, vawi zan hi dar 1 le minute 22 a la ni chau a. Dar 2 chen inzo ding khawma minute 40 tieng pang a la um a nih a. Dar 2 chen inzo ding khawm chun. Chuleiin chun bau khat bau hni a sungai chun a tawi thei angin aw mi tia. Ana chu u reng laia naupang tak ka nih a, mitlum. A mitlumhai chun insekna thuhai khawm an hril thei a, lawmna thu khawm an hril thei a. Vawisun hin kan kim naw ta khawp el a. Upa tienga mi pathum chu An din mual an mi liem sana pakhat a la dam ṭawk ṭawk a chu. Umhmun kunga, a compound sunga um thei chau a ni ta a. A hung chak thu voituk hai khan mi la hung phone a. Ka u hai khom hung phone a. Keini pahni ka ruolnu Romawi le vawisun kan hung thei ṭawk a, a la dam lai khom chun. Keini sungkuo khom kan nauhai pahni Silchar tieng an um a, pahni Haflong-a. Upa tak pa hi tuhin hung dingin an siem a, motor a remchang chun. Damnawna thil danghai le an la hung el thei naw a. Sungkuo damnawna lo um leiin. Chuleiin chun kan hang lawm nuom le khomin hi. Kan nu lien, kan u nu hi. Kan lawmpui em em el a, nakie tai ngai tak ang khan. Voi khat vui thel ang a ni a. Chuleiin chun a ropuiin vawisun hin infak ngai naw. Boro Muolkawia vawisuna hme inhnik ang hi in la fak ngai naw e tia an tielna cheu a ni naw a. Lawmthu hril dinga, ṭawngṭainahai mi neipuitu dinga an fiel cheu kha ei ni lem a. Sak le tlanga pi le puhai khom tam tak ei hang beiseihai hung thei naw khomin, iemani zat chun hung thei a. Ka ring naw ngai ban te ngai mi hi kan tupa Emmanuel VST Parate khom hi. Tulaia ding chun WhatsApp group-a media, social media hin a lar khawp el a. Group tin deu thaw hin ka hmu a, voituk hin ka hmu a. Mi kha nia Gaubura, ei khaw lal tak lawmna nia program hai khom kha ka lo en a. Chu ama khom ka hmu phak kha lawm um ka ti a. Chuleiin chun chuonghai khom chu ei ngaituoin sak le tlanga umhai khoma ei hang lawm tlang a nih ti chu ei hriet a. Kum 70 hi a na mei naw nih. Bible khoma a ti a. Bible an ziek hai hi thil mei mei an ziek ngai naw ti kha chu ei hriet sa a nih a. Chuleiin chun hratna leiin kum 80 khom a lo ni thei a ti a, chu chu kei chu kan thina chun a Bible-in a ti tina chu ka hriet chuong nawh. Boundary pakhat a siemna a ni a, kum 70 hi. Boundary pahnina, thu hnina hi chu a hmutu khom khat vang te an ni a. 70-na hang hmu hi kum hi a lo awl ai naw khawp el a, Muolhoi tlanga lem khin chu kum 40 tling lo iemani zatin luvom an inhmang a, meithai khuo ti dingin a um vang el a. Chuonghai chu ieng lei am a ni ti chun, Efesi zieka khan, naupanghai Lalpa chun nu le pahai thu zawm ro ti kha, nu le pahai thu ei zawm naw chu ni ngei a ta ka ti a. Hrisel naw leia dam sawt naw ding khom ei ni naw a, upahai ṭawnga chun. Mi hi vawisun hnung an dar an ti hlak a. Chuong chu lo ni a, nu le pa ṭawng inzana na na hi chu an lo hrisel naw deu khomin. Iemani chen chu damna hriselna an hang hri nei naw khomin damna chu an lo nei nawk a, hringna chu an la nei hlak ti chu ei hang hriet a. Vawisuna ei lawmnu, a birthday kum 70 nei lawmnu khom hi, a nu le pa chu an thina kum tam tak a lo ni ta a. Khuorenghai khomin iemani zatin tlanmual an liemsan ta a. A hrisel naw zie kha chu ei hriet sa a ni a. Chun, ka ruolnu le kan innei hmain kum iemani zat anni insung hin ti bik ka ti, ka u a insung hin ka um a. Ka um tamna tak chu ni a. Chuleiin chun iemani zat chu a chanchin khom hi ka hriet a. Chuonghai lei chun vawisun hin hieng ang hun hang tlung phak khom hi beiseina iemani tak chu ka nei khomin ka nei tam rak naw a. Kum khat lai lem khan chu beidong um ka ti lel a. Amiruokchu chuonghai po po chun Pathienin a malsawmna chung chungin an dawngtir a. Ei hringna Jakob bung 4 chang 13-a hril kha 14-a. Sum sawt naw te meikhu ti ngei ti. A hung inlang a, bo nawk el hlak ang a ti a. Amiruokchu kum 70 hang tlung thei a um hi. A darkar zawnga zuk hisap khoma, a kum khoma kum 70 a tin khop zet. A darkara ding lem chun nakie khan ka zuk calculate met a, sap ṭawng taka tulai chu sap ṭawng hmang rawn ta. Darkar 600,000 chuong ning ka hriet a, ka hi sap suol am a nih. Darkar 613,000 le ti vel hang um chu a tam khawp el a. Chuleiin chun vawisun hin lawm naw ruol chu ni nawh. Kan lawmpui em em el a, i mi lawmpui a hi. Khawmuol sie fur tieng pang hi chu eini monsoon region-a um ei ni leiin fur laia ruo sur, khawlum a kar lem chun Muolhoia 2022 khan May thla tarik 16-in ruopui nasa takin a sur a, in iemani zat kan hmang a. Khuorel siet leiin in 100 chuongin umna an invai pha a ni kha. Chuong ang hun lai chun eini vawisun ni ang en a i vang nei em em el. Nakie ta i la ngaithla, ka ta dingin Lalpa i ṭha a nih ti kha. Chu chu a ṭha em em el a nih. Ka hung dit tak khawm chu ei Bible chang innghatna, Sam number 116 chang 12-na. Ka chunga thil thaw ṭhat po po hi Lalpa kuoma ieng am pe ve thung ka ta aw, tiin an dawn a nih. Chu chu leiin chun vawisun hin kan nu lien, kan unu, U Ṭhatawngkhawma, vawisun chena an damtirtu hi a pasal kan upa hi a ni nawh. Khuo le venghai lei khawm a ni nawh. Lalpa ṭhatna zar a dawng a nih. A chieng em em el a nih. Sam ziektu ta ding chauhin a ni nawh. Vawisun hin, chuleiin chun lawm um em ti bek bek el a. Kan sungkuoa lawmna hang siempui a, a fak le dawnhaia khawm iemani a lang ṭhangpui hung chu kan nuom a, amiruokchu keini khawm hi hrisel nawna neu neu khawm kan nei zing a. Chuonghai vel lei chun kan duthusam le kan ngaituo kan sukpuitling thei naw a. Khaw he, eini nupa bek zun lang ei ti ti chu kan hung nasa a nih a, zan zan tieng kan hung a. Inkhawm kan inkhawm hman ta naw a. Chuleiin chun vawisun hin a hming tak meuin kan la hung ngir ding chu hi, khawvel ei thaw dana a hlu em leiin ei hnam thangsuo pawl keini khawm insiltir ve kan nuom a, chu chu kan thei sun an hung thaw ding a ni ti chu bau khat bau hni ei thaw hmaa ei la zuk hril a nih. A naupang tak ka nina leiin tu khawma mi thiem naw chuong naw ro, a hril awm reng a ni mi ti pek unla, ka lo hril suol pal el khawma. Chu lai chu ei mena mi lo thlak pek unla, ei lo thaw suol deu khawma, ei hun an hmaw rak bawk naw leiin, chu chu ei hril a nih. Pathien ṭhatna zar ei dawng a hi, Pathienin sukdam sien la. Talent, kan kilpa sungkuo a, an sungkuo a hmingin, kan sungkuo, in Thing kuoma lawmthu sien la, hi vawisun ka nu hi 2021 khan ei hriet nga, corona in a na a, mihriem beiseina chu a bo a, kei lem chu a nghaktu ka ni a, kha lai khan ka ta ding khan a harsa em em a, ka ṭawngṭai a, Lalpa, hi natna hin mi pumpel sien la, kan thi ding khawma hi natna hin chu thi naw unlang ti kha ka ṭawngṭaina hla a nih a. Ka nu ka enin insum ang tak a nghaktu ka ni leiin, kei a mi zuk en a, ka thlaphang taluo a hmu chun ti khan kan suk sek a. Chu lai chun zan khat chu nangnihai khawma mi hre tho in ta, beisei boin doctor-in an mi hril pek a. Chu lai chun inbuotsai dingin ka u Dika ka zuk phone a, ka u khawm chu a ṭap a, thaw dan ding a um naw a, insuk sek rawh bawi a mi hung ti a. Nunthing lamlien lai hin Pathien a lo buot bawk a. Kha laia khawsung nu le pa mi tu ang el khawm in ṭawngṭaina le ei ṭawngṭainahai zarin vawisun hin kum 70 birthday hmu thei ei um ti hi kan hang hril tin Lalpan ropuina chang sien la. Chun vawisun hin ngir lo thei lo angin kan ngai a. A naupang tak ni lang khawm vawisun hin kei aia hre chingtu an umin kan ring naw a, ka nu natna chunga khan vawisun ni khuo ang hi hmu ding le tlung thei ding khawma kan inring naw laiin Lalpa ṭhatna zar ei zo a, nakie ta lai ngai ang khan Lalpa hi chu kan insung ta ding hin a ṭha bik am a ni aw ti dingin a um a. Chuleiin vawisun hin keini a nauhaiin kan nu hi thangsuo puon hang insiltir kan nuom a, amiruokchu thangsuo puon nekin a hril ding khawm ning a ta tiin pawnlo puon a setin kan hang insiltir ding, kan hang inbiktir ding a nih a. Chuleiin ka uhai, in umna inthokin hung suok pek inla, ei rengin vawisunin ei nu ei chawimawina mipui hmaa hang nei inla ti chu ka uhai ngenna ka hung siem a, ka u choka umhai. Sinthuom naw khawm ni hai sien la, hung hai sien la. Ka khat chauva ka hang inbiktir, ka hang insiltir nekin, kan u rengin hang insiltir unlang ti hi ka nuom a. Kan insiltir hmain, ka hung tlung hma inthok ka rawl bui bui a, ka lung a sen khawp el vawisun hin. Ka nu kiang ṭha sien vawisun hin, ka nu hi ei thi hnunga ei nuhai an chan ṭhat, ei chunga an ṭhatna hang hril a, hang ṭap ta nek chun. Vawisun kum 70 an tlungna hin ka nu hi a mi lo hmangaina nauhai, Pentuia lekha bazara, Harangajao bazara register hang zawr po po khu kan nei hung sak mi hai sin ziek lang khawm ka nu in a mi lo hmangaina hi kan ziek seng naw ding a nih ti hi. Vawisun hin ka rawl an ṭha sien, hang suk thei deu sien a chu ka nu chan hin, hla hai khawm ka lo dang bek a sak nuom a chu, a sak thei dam a poi ka ti khawp el a. Vawisun hi ka nu, kum 70 an tling hi, ka nu hi nu a kai zie chu, a kuma kum tam ringawt ni loin, a nauhai chu khawm hin, a puitling hle a nih ti hi kan hriet hin, hi nau pasari hmei panga, pasal pahni, nau a mi nih a. A chin tak chau a nih a, tuta pasal nei naw hi. Chuleiin chun ka nu hi a puitling nasa a nih. Chun, ama khai a tu, a te, a nauhai ka mi sien la. Tu ka mi nu chair han ngai naw a nih. Chuleiin ka nu hi mi lungril lien, a fel zie le a fel naw zie chu. Saw lai sawn kan makpa, Pu Lalrintlung ka bunga ṭhunga, ama khawm saw a kar le, a rau le kar le lawm a khang kha nia. Kan makpa hi kan rau le khawma kan in an hung hi. Ieng lei am ti chun ka nu hin a khawp zo vawng a nih. Chuleiin chun ka nu hma bula hin kan makpa hi kan dem thei naw a nih. Chuleiin vawisun hin ka nu a fel zie, a ṭhat zie kan ngaituo hin. Vawisun hin khawvela thil an zawr ropui tak chu rangkachak ni dingin ka ring a. Chu ngai chang pawh unlang khawm a nauhai hin suknuom thei chuong naw ni a. Insienla khawm kan thei tawk kan hang suok, hang suok puon kan insiltir hi. Nuom taka mi pawm pek leiin a chunga khawm lawmthu kan hril a nih. Ia tang lo puon a nih. Thil ding kan nei seng a, kan vawisun po po hi kan sana a pu bang khawmin kan hril seng a ding tin ka upan hung la nawk raw se. Hello. A hmasan, vawisun ka nu birthday a hung tuai po po ang welcome cheu, sien la. Chun, sun program hi chu ka nu birthday a nih a. Zan program khawm a lo ni ti kha in mi hang hriet pek ka nuom a. Ka naunu Esther, zani khan, zani hmasa a result a suok a. Chu chu pass lawm thingpui an hnik tam, an hnik naw tam. Chu chu dawn dingin hung tuai po po zan program khawm hmang dingin kan fiel cheu ni sien la. Mihai a tluk naw khawma, mihai ang angin a pass ve a nih ti kha kan hriettir cheu ni sien la. Chun, vawisun hin, nakie khan, ka sang khan, a dam naw thu hung hril a. Natna kher lo khawma, mihriem hi thi thei a nih a. Natna bo a accident a lamsanga zuk tha thi tawp thei a ni chu. Ka sin thawna ni aw chu chu. Iemani tia mi chun a ropui a hausa chung ang khang ang ti dam mi ti hlak a nih. Ka sin thaw chu mi khawvela an pei naw tak. Ana chu Pathien le iengkim ei thaw chun an hoi vawng a nih. Pathien bo chun chu thil hi an tak a nih aw. Chu chu, ei experience kan hril cheu ni sien la. Sipai khom, Bible-a khom a ti kha te. Sipai chu ni a ti kha. Aw, kei chu sipai chu ka ni nawh, a na chu. Sipaihai nek khoma sipai ka nih. Rinumna khela malsawmna ti. Ei rinum po le malsawmna ei dong el. Chu vawisuna hungtuhai po po, rinumna khela malsawmna ei dong kha ka, nangni ta ding khoma ka ta, kei ka lo dong sa na. Ni khoma, in dong din, dong tir tir lo se. A vawna birthday pieng champhai hmang nu hi chi ka upa nu Ṭhachawngchan a. Keini a birthday hmang nu ruolpa U Renglaia mi han. Thei tawk tin suna in man entir zo ta thaw thei dang nei naw nga. An u lien tak fam lo chang ta. Pu Thilro a mak laia mi thum kin um a. Chun an hnina Upa Lungkham tieng panga mak an thum a nei bawk a. Chun tuolsung upa Pu Hupan mak an thum a nei bawk a. Chun Upa Sumzangul Parte in mak an hni nei a. Upa Saimanthang ruok chun la nei naw a. Chutaka mihai puk chun 11 kin chan khomin, kin rengin hung kim thei naw unlang khom. A vawna birthday i hmang nu Pi Ṭhachawng hi kei khoma ka lawmpui em em el a. Ei khuo chun hi an hnatna vawna birthday an hnatna khom hi Pi Ṭhachawng in chan ei khuo chun hmaisana hing man pak chan lovin an chawng pawl tak an chan a. Pi Ṭhachawng hin ram hin a ra put zo em em a. Chun nau a nei ve a. A nau neina khom hin, a vawna a birthday in hmang, kum 70 ei hmang nu hin a thang a lo suo em em el a. A thang suona tieng pang hang a hril ki zawt vi ta. A U Reng, a pasal U Renglaia mi hin upa an thum an um a. Upa an thum an um a, tu hin an kha upa ei dam chun a lo hung chan mek thang chan a. An U Reng hin doi naw khawp el a Pathien tieng pang hin. Chuleiin birthday hmang nu Pi Ṭhachawng hin nasa tak khan a lo en chip chir chanin kin hang chik a. Chuleiin an a makhai hin thaw pek thei hang nei naw unlang khom. Thangsuo puon hi, i ṭhen tam takin, thangsuo puon hi nawlra puon a nei hmang a, nawlra puon chan thei naw ni kei ki ti chan chu. Hmar ei chan phawt chun hi Malaya puon ropuina a umzie nei len hi ki chik naw chan. Chuleiin thangsuo puon hi i len kin deng lai khan khu nisa lum an tuong a, tangkiri tan khuk hai khun thangsuo puon kha tu lo pek maw chan. A hlut naw em em el a, a vawna kin hung pek tum dan chu a hlut tak kha kin pek hang chan a. Motor hai khom thangsuo motor ti ngai naw. Chuleiin chun thangsuo puon i ti hi hung an siltir kin zo ta. Chuleiin chun thangsuo em em a. Keini thangsuo lo lawmpuituhai na a, lo va i ditsaktuhai, ke an a makhai po a um ni nun chu hung unla, thanga ti, thei tawka puon siltir hang ei tim chai unla. Upa Lallungkhama tieng pang khan an thum an um a, a um po khom unla. Chun Pu Upa tieng pang an thum an um bawk a, mi ruok chu an um remchang naw chun a um remchang hai khom unla. A um remchang changin puon man siltir nang nei kin ta. Chuleiin chun hi malsawmna vawna i dong hi. Tu ang el khoma, hi danga malsawmna ropui tak a dong hrangin hi thangsuo puon hi hung an sil kin zo chan. Bu sungtuhai, bu sungtuhai lawmman pe. Chibai bu an tan fe pe ding. Hmasan, vawisun hun hai chena mi ṭhuoi tlungtu Pa Pathien chu inpak ni sien la. Kei ka u hai hin um naw a, unau ti le cousin tia chun kan tam a chu, a kim hi kan um naw a, a ṭhen exam an nei le, a ṭhen training an nei le, kha le kan kei hin mi hung dan le ang a na, kan kim naw a. Ka thei angin hung hril ka ta, mi laia ka voi khat ngir, ka voi khat ngirna khom a na, mi lo hriet thiem dingin ka hung ngen cheu a. Hi kan pi hi kum 70 chen ding, a hung phak ding khawm hi kan lo ring ngai naw. Ama khawm a taksa a bawrsawm em em a, ei hriet vawng a. Nisienlakhawm vawisun hun hai chen am eini hai lai a lan ṭhung thei hi Pathien chu inpakin um sien la. Thaw pek thei kan nei naw a, kan thei tawk tawkin pawisa hai kan hei dawl khawm a. 100, 200 ti damin kan hei dawl a, vawisuna kan thil hung inhlan ding hi kan nei sun sun a, kan hung dawl a na. Hlawm hle sien la khawm mi lo pawm pek dingin kan hung ngen a. Exam la phurin hun pang hai ri pek kan. Yo, microphone chu chawi thei ngai naw ka na. Ni, ti kut ni hin an tuk rak lo. 2019 ri zana ei biekina thu ka hril lai khan, matre ka tlak a, microphone te hi dama an ra bel kha. A kot tlak a, awm sunga hin, matre thu ko tina kha maw a chan hang ra um lei. Hi current ni a ki kut hi, an tuk thei rak lo na um a. Hi ma tlak il khom, hi ringa tu phur tak tak ti ta le. Ole, lawmum ei ti a, vawn hin. Hi, ei pi, ei nu, Pi Thachawng kum 70 champha lawm taka Pathienin an hang man tung tir a, an ni khuo pha lawm taka hang hmang hi. Ei Pathien zar ta nei ti chin, ei lawmthu ei Pathien bawla um hmasa sien la. Ole hi lawmthu hrilna hi, unauhaiin ditsakna an ni hlan a. Ditsakna ni hlan naw ro ve, danghaiin thaw ro. Eini chu ṭawng khawm an bel lo me, ti ti a, amiruokchu ditsakna ropui tak an ni pek a. Lawmum ti ti a, unauhai chunga lawmthu ka hril sien la. Chu khela ei conductor-in hun ṭha tak el a ni hang pek a. Lawmum ti ti a, ei conductor chunga lawmthu ka hung hril nawk sien la. Ole. Lawmthu hril hrang ei ta na. Dai anga lawmthu hril hrang ma ti keng kha. A subject ni a point kha hril naw a. Lawmthu hril ringawt chu a khaw ti nga maw a tan hang ti hai kha. Ti lo sung tawh amiruokchu. A vawn chu birthday, kum 70 lawmna ni khuo kha a ta na. A sap ṭawng tak khawma, great 70 happy day kha kha a hung ta na. Lawmna ni ropui, kum 70 lawmna ni ropui a hung ta na. Ole, ei hun sawt nawna hrangin, ei thiengin lawmthu hrilna hang nei ta le. Ole, hung khawmtuhai po po. Ei Pi Thachawng kum 70 birthday hmingin rengin chibai ka hei buk ti an dawk si. Hi, ei hmu a, hmasak taka number 1 a. Ei umna hmun hi ruo sur la, ruo sur hun, fur ruoi hun a chan tak lei hin, a chung a um a rang ei a, bang a um a rang ei a. A vawn pawmin kha tuiin dil pem pum khan, um el chana amiruokchu hu naw mei a, lawmum ei ti a. Ei hu nawna san tak chu, kaimaw ei ti chun kulhliek ei nei a. Hi a number pahni pathumna hung a tharang chana. Ole, hi kin neina chungchanga hin u reng an bung khawm nia, Laibung reng an bung khawmna a um a. Chu huna chun, hi ni khu, kum 2025, tarik 15 May thla hi, Upa Lungkham hin, kin nu, Puinu, a birthday, a kum 70 birthday tana, kai tin maw a chan hrang, khawtlang tieng te, program a um hrang maw, kohran tieng te a um hrang maw tiin, an za takin, khawtlang nu ni pa hai khawm a rawn a, kohran nu ni pa hai khawm a rawn a, amiruokchu, program um a naw a. Chuleiin chun hi ni khu hi ei hmang thei ram chan tiin ei hang dan di a. Chu chu khawtlang nu ni pahaiin fel takin roreltuhai, authority haiin hi hun hi nei thei chan nga ti an ti a. Chun kohran nu ni pahai khawmin nei thei chan nga ti an ti a. Lawmum ei ti bek bek a. Keima tieng panga lawmthu hril hranga la um chu, hi birthday hmang hranga thu han hril zo khan thingpel thua keimani rawt khawm chan lovin birthday hmang hrang thingpel la an ti a. Pu tieng Tlanmuol tieng, Mister Lumni tak ni khan an tuok a. Tlanmuol tienga fe ni, Khawmawi tienga fe ni, hmun a hming tin an sem a. Thingpel po po chun kha ni khan sawl ni tak chan nga ti. A mihriem khawm kin a ro bawk. Chana chu a vawn ni chana hin Pathien zar ei lo va, ei tai suokna hrang, ei sa suokna hrang, ei bu suokna hrang ngai khawm ti seng lo hrang khawp, mi tlawmte kan inlang khawm, mi telpuituhai po po chunga khan lawmthu hril hrang chan sien la. Chuna chun hi ei in chung khi tu khan ei lawmthu hriltu khan a ruhai tawk khan ei hril pek a. In po po hi ei kohran pin hi tienga stage-a mi po po hi ei kohran pin, kohran ṭhuoituhai niin an hmang man phal leiin hmangin hul tak khan a pawrna hi te a pawr te ni la, tung teng te ru tung lova ei um theina chu kohran ṭhuoituhai za tana. President naw le secretary um maw, an um naw le khawm member hai, a dawttuhai khawm an sin la. A hmasak takin hun ṭha hun lawm a ni petu ei Pathien kuoma ei lawmthu hmasa um sien la. Chuti lovan hin a insung tieng inthawkin hi ditsakna chanvo hlu tak el a ni petuhai chungthua khawm lawmthu ka hril chan sien la. Hi keima khawm, keima mimal taka chun ka pi inthawkin recording secretary hi, hi langa kin ni hai a recording secretary hi ka budget hona ranga chana. Amiruokchu hlan sung ngei ka zawna leiin recording a lo thiem tak tak hai khawm ka rawn a, ka man dawn nghe nghe a. Harsatna tam tak an tuok der ti chu ei chik a, amiruokchu kimchang tak le indik tak khan record ka lo zawt leiin, a bik takin thilpek haiin lo record der tiin ka chik a, chu chu kei khawmin chu chu mawphurna chu a lakin, kimchang deu khan report kong pek rang chana. Hi ra hming hai khawm indik tak khan ei ziek a, amiruokchu mipui hma bula ra hming a tarlang hai ka remchang naw tam tak a um tak leiin, a item zawngin report ka hung man lang rang chan nga tih. A vawna thilpek ei dawng khawm anga um chu, Khasi puon an kha ei dawng a, Thangsuo puon 12 lai zet ei dawng a, muffler an hni kha, tawnlo puon an kha, envelope a sung en thei chan naw lei hin, hi an hni kha lai ei dawng chan, Hmar puon ranga kha zet ei dawng a, puon dam an kha, memento an hni kha, no set an hni chana a renga bel khawmin 28 chan chu. Chu po chu keima tieng inthawka report kong pek thei sun chan a nih, ka lawm e. Ka lawm em em a, vawisuna ei conduct hi a fel khawp el a. Ei khawm lungrila um ang khawmin thil hi thaw hi a harsa ta, a san chu pasal nei ta hmun danga um ka ni bawk le ka pasal hmun danga zani lai el khan hmun dang an mi sawn nawk leiin. Hi vawisun khawm YouTuber a hung hai an chunga hin lawmthu kan hril a. Anni kuoma khawm hin request kan hang siem tawp a nih. A san chu khawvel hi inepna hmuna um ei ni lei hin a ṭhat lai zinga ṭhat lona thil a um thei hlak lei khan. Chuleiin chuonghai khawm chu an chunga hin kan hang ngen ang ang khan an mi hang adjust pek ning kan hriet a. An chunga lawmthu ka hril tak naw a. Chun hi vawisun ka nu chanpuola ngai hlu taka hmun danga inthawka hungtu hi ka pa hming hai nupa ka mi sien, kan kin a um phawt chun anni hin ditsak takin kan field hai angin an lo hung pek hlak lei hin. Vawisun in pek thei kan nei nawh, sum le puon khawm sien, anni khawm in khawm ka nu birthday in hmangpuina lawmthu hrilna in pek thei nei naw unlang khawm. Kei hmun hla taka inthawka hung ka ni leiin, a naunu hin keiin lawmthu an chungin kan hril ni sien la chun tu khan ei hla hang ngaithlak kha. Vawisun ka rawl a suok thei naw leiin ka nu chunga hin hla hang chawimawi ka nuom khawmin an tak ve khawp el a, chuleiin chun Vanlalzawna, nakie khan hang hril a kan phalam a, kei lem chu insunga um ta naw lei khan hmun dang danga inthawka hung tlan khawmin ka buoi khawp el a, ka hung dan hi a cha dan a tam ta lo a, ka hin chu ni thum a um a, a ngai an ta. Chuleiin chun lampuia khan boruok, cyclone khi tieng khin a hrang a, kha lei khan boruok ka hnuk a lut taluo khan ka rawl hi suk thei loin a um a, poi ka ti em em a. Kha fielna khawm ṭha takin ei hang pek naw khawmin kan ei tupa, kan tupa Lalrohluin ama in hla lo phuok sak dinga lo ko chu insung mihai ṭawng ang ngaiin a mi pek kha chunga hin lawmthu kan hril tak naw a, tlangval fel a nih a. Ama khawm vawisun hin a mi hlaw nawk niin kan hriet a. Ama kan EFC-a ei biekin bawlna dingin, hla sak dingin a mi lo ko a, kei khawm. Chu lai chun hla kan sak ve a, EFC-a ei huom venga vawisun ka nu birthday-a ama'n a mi hlaw nawk a nih. Chuong lai zing chun vawisun hin hi ka nu a hrisel naw chu khawp ei kin ei hriet a. A thi ta ngei ngei ding ei ti lai khawm, thi loin hringin Lalpan vawisun hin hi lai tuol zawla chawimawi thei a hang um hi ka lawm em em a, kei khawmin. Hi chun hi pastor khawm hi a fel khawp el a, kan insung mi angin a um a. Kan nuom le kan lungawi nawnahai kan hril a, thlarau rama kan ṭhat nawna lem chu a hmu phutu khi ama hi a hmasa tak ni dingin ka ring a. Hi tuta hla ei ngaithlak ang khan kan ta dingin Pathien hi a va ṭha de aw. Ei lampuihai tluongin lo inlang ngai naw sien khawm, kan ta dinga Pathien ṭhatna hi vawisun hin ka hmu thar nawkin, nang ei khawmin i mi hmupui niin ka hriet a. Chuleiin chun Pathien hi ropui tak sien la. Ka nu birthday dinga program ka pa'n a siem lai khan vawk ka vai a, maw pawi a ti a. Ka ṭawngṭai a, Lalpa, ka nu birthday hi a fak le dawn thu ni loin thlarau malsawmna tlung sien ti ka lo ṭawngṭaina a nih a. Chuleiin chun vawisun hin Pathien zarin hunhai chu hi a tawp chen an tlung ta. Chama tieng khan khawmuolhai ṭha naw sien khawm, chu nu tienga hin nisa khawm ei hung var pek a hi, ruihai khawm chu hun deuin ei ṭhe dawk thei ding a nih a. Chuleiin chun ka nu ta dinga mi lo ṭawngṭaipuitu, thi ding ngirhmuna a ngir laia lo ṭawngṭaitu kohranhai po po kha vawisun hin Lalpan a let tam takin malsawm sien la cheu. Mihai ta dinga malsawmna in lo ni hlak kha, vawisuna inthawka in hun la hmang dinghai po po hi nang le i sunghai le in renga la malsawmna dawng dingin Lalpan ṭhuoiin umpui zing raw se cheu ti hi ka ditsakna cheu ṭawngbau ni sien la. Chun kei khawm vawisun hin hi lai hmuna ka pa ka nuhai hma bula an naunu la ngir thei khawm hi ka lawm em em a. Pasal ka nei khan problem ka hung nei a, surgery ka thaw lai chun ka thisen khawm a um naw, ka BP an sang char char a, ka thi ngei ngei ding a nih a ka ti a. Ni sien la khawm, chuong hunhai khawm chun Lalpan a mi ṭhuoi a, hi vawisun hunhai hin ka nu chunga hai khawm lawmthu hril thei dang um hi ka lawm em em a nih. Chun ama khawm hi ei lo hril tang khan, nakie khan ka unu Rempuiin a hung hril ang khan, ka nu hi a hrat a, chuleiin chun a tar tieng hin, a chau tieng hin thil a thaw thei ta naw lei hin a lung an khaw taluo a, ka nu in iemani a lo hmu chang cheu a, ṭawng iemani a ṭhahnem ngai taluo leia thil a lo hril dam in chunga um chun lungsiet takin Pathien hmingin in ngaidam dingin ka hei ngen a. Ei nuhai amanih, ei pahai amanih an thi chang, ei sunghai a dam lai a suksuolna ngaidam dingin a dam laia ṭawng suol ei ti. Vawisun chu kan umna kar a hla em a. Chuleiin chun induhthaw takin ka nu ta dingin ṭawngbau pakhat pahni ka hung nei nuom hai chu. Ka nu hi mi taima ni leiin thaw thei naw khawm nei lo. Nau pasari a mi nei a, school kan kai naw ding khawm nuom lo. Chuong ang chun ka nu hi, ka nu zarin vawisun chen hin kan reng elin school veranda kan sir a, a chin tak khawm M.Com an pass tir a, nutling a kai ni ti hi. Chuleiin chun a nutling kai leiin iemani chang chun a thaw thei ta naw hai lei hin a lung an khaw bek bek changin ṭawng suol chang a lo nei hlak. Khanghai po po kha Pathien hmingin, nangnihai chunga khawm lo ṭawng suol khawm a lo nei thei. Chuonghai chu Pathien hmingin vawisun hin a birthday kum 70 chanpuol Pathienin, Pathien thuhai hmungin kum 70, hratna leiin kum 80. Vawisun hin ka nu hi tling lo tlak loa lo ngai chang tam tak um sien khawm, Pathien thupek a lo zawm ni dingin ka ring a, kum 70 tlung hi. Pathien chu ropui tak raw se. Kan insunga khawm kuoin Pathien ropuina inlang sien ka nuom a. Ka nu piengcham kan hmang a hin, kei le ka sunghai chu ka ṭawngṭaina a nih a, ti angin thil a tlung thei ngai nawh. Ei lampuihai a tlung ngai nawh. Sien khawm ei ta dingin Pathien a ṭha, Pathien ropui raw se. Chuleiin chun vawisun hin Pathien ropuina naw hril ding ka nei nawh. Chuleiin vawisun hin khawtlanghai khawm in fel em em. Hieng ang khawtlang in hmangai, hieng ang kohran in hmangai hi khawvela um ta nawh. Khawpuia pasal ka nei a. Ei veng ka ngaidan chu maw ka hril thei nawh. Ei venga hin ka lo nei ding um sien chu ka nei ding a nih a. Ka nei ding kan um naw leiin ka nei naw a nih a. Tu tienga va nei chak bek bek khawm kan chuong nawh. Rekhodung ti ngai chung zinga pasal nei ka ni ti kha mi hre pek unla. Lalnunthiang hi khawpui pasal a nei a, Muolkoi a thei hel ti naw ro. Ka lungril po po hmusitu chu Paro Muolkoi a nih. Ei hmangaina hai ka hmu khan, hang nei lang chu aw, hang pe thei lang chu aw, ti vawngin ka sip a nih ti mi hrietpui unla ka nuom a nih. Chu ni vawisun, ka nu birthday, inkhawm tak ka mani, in le lo hai khawm buoipui hman lo a. Sintu sawltu hai po po, in sawlna thlangtu hai ka Lalpan ṭha pek sien la cheu. Taksa le thlarau malsawmna tam tak dawng pei dingin ditsakna kan hlan cheu a nih. Tlangval Vanlalzawna, vawisuna kan program pui sui taka mipui hai khawm mit suk tlaia, na suk tlaia, vawisuna a hun hlu tak an hmang pekna hi kan lawm em em a, chuleiin a chunga hin ama khawm hi ka hriet dan chun sawrkar sin nei kan in kan hriet a. Chuleiin sum le puon hai ang pui ding khawmin inzak a um a. Chuleiin vawisun hin sanga bi supuia ka nu kum 70-a zain tui takin hi lai hmuna a mi hung present pek hi kan lawm em em a, insung haiin, insung neitu haiin thaw thei kan nei naw a chunga kan lawm em in entirna in tlangval a ni bawk a, fel bawk thang mi supui leiin. Chuleiin thang suo puon kan insil tir ding a nih. Lungsuok pek sien la, a la phuktu kan tupa kha chu kan pansak a um a nih, vawisun hin kan neina la bei naw leiin kan lang chai mai thei naw, keng dingin kan sie. Tlangval Vanlalzawna hung pek sien la, a ruol mawi takin khawtlang kohran hai le chawimawina hla birthday hla an sak pek bawk. Kan lawm em a, ka nu le ka pa in thang suo puon an hung sil pek ding a nih. Hung kai pek sien la. In renga chunga hin lawmthu kan hril a, ka nu khawm hi kei chu venga ka um naw a, in lo leng chau khawm ama thingpui lum thei naw khawm a pi, khawm in thingpui lumpui una lo dawnpui hlak ro. Ka nu a lo leng rawn a ke a lo zu ta, a dam naw laia tuibur lo inhum tir hai po po khawm ka in chunga lawmthu ka hril a nih. Le ka lawm e conductor chunga khawm. Lung pek sien la, chu kan hun tawp nina, kan hun tawp nina ro se, conductor hun tawp nina tu chunga lawmthu ka hril a nih. Ka nu kha, an sawn thei naw leiin mawng min thei kan ro. Kan renga kan lawmthu hril a ti a ni ti kha, nu kha kan lawm e. Hun kha ṭawngṭaina lawmthu hrilna hun tawp tak chanvo pekin ka um a. Lawm ka tia, ka ruolnu lem chun Bible kawng pai kha hun i hmang sawt ding a nih, a tia. Ana chu ka hun hi keima lama ṭawngṭaina zuk hmang el kha ka nuom naw a. Chun Pathien Bible chang khawm hi ka zuk by heart a. Ana chu ka by heart kha hril ka nuom chuong naw a. Zuk tiem lang kher ka nuom a nih. Ei hun khawm ei lang hun tel naw a. A san chu ka zuk tiemna san tak chu hi ruoi inhlanna hi birthday vawisun ei hmang a. Birthday hmangna dinga inneitu na hril kha nikum a inthawka a lo buoipui ṭan an ta. Birthday thil dang dang hai khawm ni sien la program hi siem hin ei ngaituona suksawl tak el chu fak le dawn hi ni tak el a nih. A thil dang dang nek khan. Tulai chu thil man hai to ta bawk le thil dang dang hai. Ei nei ve lem tulai tiang khan khawtlang ei hang ṭhang ruol a, a hall hai khawm ni sien la, pandal hai khawm seng tam rak lovin ei hang zo thei a. Hun chu lei hmang ei ta tuhin, hi a sum chu ni kuta um tho ni leiin a ziek hei peng ka ta ni la remchang, thaw ngai naw khawm channel te chu, a huna pek lo kha remchang naw ka ti leiin, chu ka la hung ri rung a nih. Kum 70 lawmna a thil pek la ti lawm tak an la pek. Vawisuna Pathien thu ei suklang ding hi, ei suklang ding ding khawm lo ni sien la. Korin zieka mi thawn khatna bung 10, 23 ka thu hi suklang ka ta, chun chang 31-na kha suklang ta ding a nih. Thil iengkim thaw thieng a ni sien la khawm iengkim thaw a thieng kher nawh. Thil iengkim thaw a thieng a ni sien la khawm thil iengkim thaw thawin mi a siem ṭha kher nawh. Tukhawmin mani ṭhatna ding zawng naw sien la, midang ṭhatna ding zawng lem raw se. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Chang 31-a chun, chuongchun in fak khawmin, in dawn khawmin, in thaw taphawt chu Pathien ropuina ding ruokin thaw ro. Tuta thu i zuk ngaithlak tak a. In fak in dawn khawmin Pathien ropuina ding ruokin thaw ro. Vawisun hin hi thu pumhuopin ei unauhaiin program an hang siem a, an ngaituona ei hriet tak ang khan nikum daia inthawka ṭan lo lain fur hnuoi, fur ṭim hnuoia hai, ni lum hnuoia, thal hnuoia hai a changin, an ran vai khawm ni sien la, bu a vang chang khawm ni sien la, thei ang anga buoipuiin an lo buotsai tak tak a nih. Vawisuna hi lawmna ruoi khawtlang mi kilpui dingin an lo tumna hi vawisuna hun a ni heng phak thei a, lawm ei ti a. Program a tawp chen tlung thei umna le lawmthu hrilna le hun kha ṭawngṭaina hun hmang ei tiu, ṭawngṭai ka ti. Fakna nei zing a nih. Hung zing. Nice. Fak zing. Sound operator. An tlawm ngai khawp el. Sound operator hai. Anni zarin program a puitling a nih. Hi tiengin mi tlawm ngai pawl tlangval le nunghak hai. Nu, papui ko an mun ti lai kun. Tlawm ngai hle ni. Na bu tam e. Sak tieng hin. Sak tieng hin i mani um a nih. Hi tieng khawmin, tlawm ngai khawp el hin thum dai khawmin hi thilin. Tlawm ngai si hai. Hi, Thaithleng awt tlang ngal a nih a. A ro ra hai le, fak zing a nih. Kya baat hai. Hello. Hello, nga la rong rong na. La khan min kan hu ka ka tun la. Khawmin ro, khawmin ni ka la ro ka ni. Naupang ei fam ba ka. Naupang ei chu na puisi hu da lo. Puisi ei chu na naupang hu da lo. Ehe. Boss pa ka hmu cha e tu kuin. En ro e tlawm ngai khawp el a nih. Ne sem a nih. Rora sem a nih. Boli, boli thaw a nih. Oh, si ka ra jong. Si a lo ti kha, lo ready ding. Hi ruoi ṭhe ṭan an ta. Kei khawm tuhin ka fak ding ta. Kei khawm buoi fa dang a ti bu. An hoi khawp el. An tam hle. An tam khawp el. Saw ding khawm chan a lo. Insung neituhai le, fai sengtuhai, bu sengtu, bu sengtu, thingpui hungtuhai le, ei chunga thuoituhai, a ruola fak dan ei ngaituo a. Tuta ruoi zo char hin, ei lo ring thar a ding. Ngai ro, ngai ro, ngai ro. Nice. An rol, an rol po tuhin fak a nih. An rol po ai na fak an ta. An rol ai po tuhin bun fak. He bu sem tua ta. A chok ka sa to, bu bel oi. Zu bel a oi le. Zu bel a oi. Thoda se. Ei phak thei ding nang le mipuihai chunga lawmthu ei hril nghal bawk a nih. An beng nasa. An beng nasa. Ding khawmin min sar la ni. Tuin an hrawl po an bun fa ta maw. En hoi.